Pang! Sa pool. Ganda ng tamaan. Tamang-tama. Tama. Tapos pag angat yun. Tunay. Tunay na tunay. Tunay yan. Legit. Yan. Kumbaga ano. Authentic. Certified. May etiketa. Ayan, binuhol mo pa dyan. Sika lang. Yan, tunay nga. Biro ko. Tunay ang human. Ayun pa pala isa. Ayun o, tunay ano. Ayun. Ganyan din kalaki. Ang daming gataw dun guys. Ano, maliit yung buni. Ayun guys, o tunay din yan. Ayun, Oo, maliit. ay babaw. Ganyan din Maliit na yan. masyado, hindi. Sweet na. Ganito rin yan. Asa na? Anis!